Następny dzień, poniedziałek, bodajże. Tak czas dziwnie mija tutaj, że nie wiadomo, który jest dzień. A poza tym, jak się dużo pije, to może jeden dzień umknąć. Ale tak dużo już nie. Już kelnerzy znają. Wódkę nalewają z samym lodem. No po co marnować szklankę na jakiś sok. Naprawdę, robią drinki bardzo dobrze, wszyscy są. Teraz idę się przejść, zobaczyć troszkę pod górkę. Ja będę chciał jechać autem gdzieś, żebym wiedział, gdzie pojechać na wulkan. Te uliczki są dość urokliwe. Tylko wszędzie jest oprócz śródmieścia pod górkę, albo z górki, albo po schodach. U nas nie ma parkingu zbytnio w hotelu, ale niektóre hotele mają swoje podziemne parkingi. To jest fajne, bo nie trzeba wynajmować samochodu z hotelu. Ale nie jest aż tak drogo. 500 zł na cały tydzień z paliwem pełna. Także nie jest aż tak drogo. Wynajęcie samochodów znowu był. Można wynająć sobie motor. Chyba trzeba mieć prawo jazdy. Górę. Widać. Wszyscy tutaj jeżdżą małymi autami. Takie jak C3, Peugeot 306, Renówki małe, Fiesty. To ulubione auta. To nie ma miejsc parkingowych, więc nie ma gdzie zaparkować. Hola, buenos días. Znowu wynajem. Citroen 60 euro na 3 dni. Citroen Saxo na 7 dni 256 euro. Suzuki Vitara 7 dni